Sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, baru pue dek Mak, sabalun kato ka bajawek, sabalun biang pulang, sabalun kandak ka baagiah, sabalun pintak ka balakuan. Iyolah. Mau dek Mak ado juo nan mangusuah, nan mangamang bana, nan manguhai patang jo pagi, agak-agak raso ka iyo, angan-angan mambayia utang. Iyolah. Alah nan mangusuah, nan mangamang di badan bia, Mak. Mau dek duduak surang, kato surang dibulek, kato baduo dipaduo, kato basamo dipabaa. Iyolah. Dek Mak ado duo batigo nak manariak kato jo mupakaik mananti ambo sabanta, kan bantuak tu tadi, Mak. Iyolah. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Itulah jalan nan luruih nan batampuah, lah jalan nan pasak nan basabuik. Lah dalam bari jo balabeh, dalam cumpak dengan gantang, lah dikanduang adaik jo pusako. Dengan insya Allah, Mak, balapangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awa kalam nan sapatah sambah tajelo, ka nan rapek jo parsambahan mamak ambo jalang. Sambah sujuik, sambah tasimpuah, sabarek bungka nan piawai nak rajo luruih main daun. Indak basisiah jo basibak, indak bainggo jo babateh, dijalang sambah ka samo. Ramo-ramo di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadadiah. Jikok salah mintak ditimbang, jikok doso ampun nan labiah. Bukan tambilang mangulampai, tambilang panggali pakuburan, bukan mambilang tandonyo pandai, hanyo ka untuak diparsambahkan. Anau kaciak, anau di lurah, diurek jadi, diumbi jangan, urek nan sadang mudo baru. Ambo kaciak jolong manyambah, diupek jadi, dipuji jangan, ikolah angkek ambo baru. Ayo, dunsanak ambo kasadonyo, mamak-mamak, apak-apak, etek-etek, uni-uni, uda-uda, ajo-ajo, kasadonyo yang pernah manonton video ambo. Ayo, ko dek adaik, adaik iduik silau manyilau, adaik sakik janguak manjanguak, adaik sosial, tantu yo subscribe. Bantu ambo di-subscribe, di-like, dan dibagikan, supayo ambo basumangaik lo mambuek video-video nan lainnyo. Masalah subscribe, like, ataupun dibagikan itu indak mambayia doh, hanyo kuota, hanyo awak ka main internet hanyo, salah eh. Mintak tolong bana ambo tu ka dakek niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pusako sumando, pemuda-pemudi, yang sado yang pernah manengok video ambo ko, ayo ambo mintak tolong. Ayo, kok ado salah jo jangganyo, ambo minta maaf. Sakian sajo dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo tuju Amak jo parundiangan. Iyolah. Tapi sungguahpun Amak nan tatapek kato talimpah parundiangan nan jauah jolong tapak, nan dakek jolong basuo, angin nan basa, ujan nan bapuhun. Tapuhun parundiangan ambo dakek Amak. Iyolah. Sipaiknyo bana dakek niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, ketua pemuda, umumnyo sagalo kito yang hadir di rumah nangko, baiak di lua maupun di dalam. Iyolah. Baa pue kini, Mak? Satiok tando ado manunjuakan. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyolah. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak bundo matah, manantiangkan minum kopi, dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di adapan kito nan basamo. Iyolah. Baa ruponyo pintak jo pinto dek ambo ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Langan kito basuah, aia kito minum, minum kopi kito makan, kandak buliah pintak balaku, tabilang sampai lo, Mak. Sampai ka pulang, Mak. Sampai, Mak. Bahwa baki mamilai ko sudah tempo di awal tadi, Kapalo Mudo maimbau, Mak. Iyo, Mak. Tapi semua pun Amak yang tasabuik namo nan samo gala, sarapeknyo sagalo kito nan hadir. Iyo. Niniak mamak, cadiak pandai, ahli ulama, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW yang hadir pado malam hari kini. Iyo, Mak. Baa kini di Kapalo Mudo, nampaknyo, istilahnyo, cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Iyo. Alah bacapek kaki anak mudo matah malatakkan minum kopi basarato aia. Alah capek kaki indak mamandak manaruang, capek tangan indak mamacah. Baa kini pamintaan Kapalo Mudo? Tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum, kan baitu? Bana, Mak. Baa dek Amak kini? Iyo basuo jo undang Kapalo Mudo, kato surang babulek, kato baduo dipaduo, kato basamo dipaiyoan. Iyo. Tantu baiyo pulo Amak sabuatan dulu, mananti Kapalo Mudo samanta dulu. Baa dek Kapalo Mudo tu, Mak? Sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, baru pue dek Amak, sabalun kato ka bajawek, sabalun biang bapulang, sabalun kandak ka baagiah, sabalun pintak ka balakuan. Iyolah. Mau dek Amak ado juo nan mangusuah, nan mangamang bana, nan manguhai patang jo pagi, agak-agak raso ka iyo, angan-angan mambayia utang. Iyolah. Alah nan mangusuah, nan mangamang di badan bia, Mak. Mau dek duduak surang, Kato surang dibulek, kato baduo dipaduo, kato basamo dipabaan. Iyolah. Dek Amak ado duo batigo nak manariak kato jo mupakaik, mananti ambo sabanta, kan bantuak tu tadi, Mak. Iyolah. Indak di ambo tantang itu, Mak. Itulah jalan nan luruih nan batampuah, lah jalan nan pasa nan basabuik. Dalam barih jo balabeh, dalam cupak dengan gantang, lah dikanduang adaik jo pusako. Dengan insya Allah, Mak, balapangan. Bakantiang kito dulu, kalau udah. Insya Allah, Mak. Kapalo mudo. Kapalo mudo Mansurman. Lai, Mak. Bahwa baki bamulai bakasudah, tempo di awal tadi, Amak diimbau oleh kapalo mudo silang putusan silang pangka. Yo. Karajo nan bapokok. Yo. Bahwa baki bamulai kasudah, tempo di awal itu, mangkonyo bak kato urang, kapado niniak mamak, ahli ulama, cadiak pandai, pamuka masyarakat, Pak RT, Pak RW yang hadir pado malam hari kini. Baa kini, dek Amak iyo bak kato surang, kato saurang dipamulai, kato baduo dipaduo, kato basamo dipaiyoan. Tantu baiyo pulo kapalo Amak kapado kapalo mudo. Insya Allah, Mak. Baa kini sasuai dengan undang kapalo mudo yang pihak sabalah, kok cewang di langik, tando ka paneh, rabak di ulu, tando ka ujan. Yo. Alah bacapek kaki anak mudo mata, malatakkan aia basarato minum kopi. Iyo. Pamintaan silang sapangka, tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum. Kan baitu? Bana. Ndak dek Amak, tantu kok kato surang dibulek, kato baduo dipaduo, kato basamo dipaiyoan. Iyo. Tantu baiyo Amak kapado kapalo mudo. Iyo. Kok kato iyo alah bajawab, parundiang alun bapulangan, nan untuak mamulangan parundiangan atau bajawab kato kapalo mudo ajolah, dek karano lai badakek. Jadi, baa pandai kapalo mudo, Amak lah saiyo di dalam. Sekian, tarimo kasih. Sampai, Mak. Alah dulu. Kami ni dulu, Mak. Iyolah. Tempo di awal tadi, Mak, masalah undiang kapado ambo, tapi sungguah pun ambo sarapek ya, dia nak saya bonus kami sebelah sini, sebelah situ. Iyolah. Pada jalan basah, yang nak bawa tak turun dia, Mak, ya, ambo. Iyolah. Ada ambo dah sadar, kok kato ambo, kata belum tak turun dia lah, kan. Iyolah. Mana karano tadi kuat, kata ambo, ambo dia, Mak, sebelah kami sebelah situ. Tantu lah ambo punyo pasanan baco, dapek surang, dapek duo, dapek duo, dapek duo, dapek samo, dapek duo. Iyolah. Lalu kato Mak tangguang jawab, kemudian tarik kato dipakai nanti Mak bagian cerita, Mak, gitu. Iyo, sampai dulu, Kak. Ndak dek Amak kini, bak kato tadi, kok kato surang iyo dibulek, kato baduo dipaduo, kato basamo dipaiyoan. Iyo. Tantu baiyo pulo kapalo mudo dengan kawan-kawan, kan baitu? Bana. Ndak dek Amak bantuak itu lo kapalo mudo. Iya. Lah ilia ka bawang putiah, sarek muat tanah rang tiku, baranti tantang kuda taji. Iyo. Asa lah karandak nan ka buliah, pintak lai ka balaku, lamo saketek Amak nanti. Sekian, kapalo mudo. Itu lah buat yang lu, Mak. Alah, jadi. Aduh, sudah. Siap lah, nah, kawan-kawan. Udahlah. Jadi, ambo dah, Bang. Amak. Yo, belum, tak beliau ni, Amak. Yolah. Lah, talalai ambo tu jo kato mambali kabuah parundiangan, mancari kato ciek bana nan sabuah. Yolah. Jadi, dapek kato ciek bana nan sabuah, kato bajawab rundiang ka kapado Amak. Yolah. Tantang jo kato mambali kabuah parundiangan Amak tadi, jo lah basuo jo undang-undang Amak, Mak Tuan. Yolah. Belok-belok oto ka Padang, suruiknyo ka kampuang duo-duo, lampu kajo kato dari surang ka nan surang, rupanya suruik. Yolah. Untuak mancari kato mambali kabuah parundiangan Amak. Yolah. Alah, nan di buah parundiangan Amak tadi, karano lah datang parundiangan dari Palo Kudo, Datuak Amak, tapi sungguah pun Amak, sarapek sagalo kito nan duduak. Iyolah. Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo kito hadir pado malam kini. Iyolah. Pado Amak tadi, kok kato lah bajawab, parundiangan lah kamudian. Iyolah. Itulah nan diampaan, karano kami sudah kito, kami sudah siko untuak bakato manjadikan parundiangan Palo Kudo. Iyolah. Kok arek kami di sudah siko, Mak, artinyo lah baindang bateh pinggang, pulo kami, Mak. Tapi nampak di tanah ni lah, tapi pulo kato ciek bana sabuah, tantang kan jo kato manitah bilang pulo tutup. Mangulang kami sudah siko kapado kami nama, kapado nama, pulo kato ciek bana sabuah. Sampai? Iyo, sampai. Nah, sakiro lah. Sampai pulo mudo. Sakiro lah. Lah, nyo batua tu pulo mudo, dek Amak sacaro singkek jo, asal kato ka bajawab, rundiang ka bapulangan. Iyo. Jangan ka pulo mudo, rancak juo. Iko apo lagi kapalo mudo bana. Tantu rancak kapalo mudo, manih pulo amak, kan baitu. Iyo. Nah, jadi, kian kapalo mudo. Indak, Mak, iko tira kok pitangguahan lah, baduo pasan lah, baduo, Mak. Karano ambo jo Palo Mudo talalu dakek bana. Iya. Labiah rancak Mak pado ambo, karano Mak nan baa je nampak. Kian dulu, Mak. Sampai Palo Mudo. Di bawah baki bamulai bakasudah, tempo di awak tadi, urang silang pangka utusan Kapalo Mudo mandatangkan parundiangan kapado Mamak. Iyolah. Tapi sungguah pun Mamak yang tasabuik namo nan taimbau gala, sarapeknyo niniak mamak, ahli ulama, cadiak pandai, pamuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, iyo, undangan kito pado malam kini maupun di ateh rumah, pun juo di bawah, di lua. Iyolah. Baa kini, iyo bak sasuai jo bakecek Kapalo Mudo tadi. Iyo. Kok kato surang babulek, kato baduo dipaduo, kato basamo dipaiyoan. Bana. Alah baiyo pulo ambo ka Amak kapado Kapalo Mudo. Iyo. Nan kato Amak Kapalo Mudo mamulang parundiangan Kapalo Mudo tadi. Iyo. Nan kato Kapalo Mudo Amak juo. Iyo. Kini ambo Kapalo Mudo. Kok batagang ndak amuah putuih, bapiliah ndak amuah sayang. Iyo. Cuman bak kecek tadi Kapalo Mudo. Iyo. Iyo namonyo kok gigi muah lah tagak. Iyo. Kok mato lah kabua, jangek lah kanduo. Tantu beko maklum sajolah Kapalo Mudo. Iyo. Kok tapulangan dek Amak ciek, sapanjang katonyo ado 10, tajawab ciek, nan ciek tu tasumbang pulo latak Kapalo Mudo. Iyo. Jadi kok sensiang iyo mintak dibilai, lamah mintak ditaua. Bana. Itulah kapado Kapalo Mudo. Iyo. Sekian Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Lah dulu. Rupo-ruponyo dek Amak kok setia manjalankan ko, indak gagah raso kayo. Iyolah. Karano kami juo kato, kan buah kurang Kapalo Mudo tadi. Iyolah. Artinyo dek Amak, dek karano alah agak bumue anu tadi tu. Iyo. Kok mato lah kabua, jangek lah kanduo. Artinyo, dek karano buah kurang Kapalo Mudo banyak kadang tadi, yo. Iyo. Artinyo, kok kato nan limo, tasaro ciek, ciek tasaro yang tasumbang pulo latak kan itu. Iyo. Yang nangkong dah, Mak. Jadi, kami suruah siko, ko, Mak. Kok ado beko sen, yang ado, kok sen, yang kami bilai, lamah kami tahu, ko, Mak. Kalau niang je kami ko tu, tak ado kato lah bana, Mak. Sampai, Mak. Sampai pulo, yo. Itulah. Baganti kito dulu. Jadi, Mak. Ambo pun, Amak pulang, barundiang urang lah. Insyaallah. Bagi-bagilah. Kapalo Mudo. Ambo, Mak. Bahwa baki mamulai bakasudah, tempo di awak tadi kan Kapalo Mudo mandatangkan parundiang kapado Amak. Bana, Mak. Tapi sungguah pun Amak yang tasabuik namo nan taimbau gala, sarapeknyo kalau kito, sagalo kito nan hadir. Iyo. Niniak mamak, ahli ulama, cadiak pandai, pamuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, yang hadir pado undangan kito, yang di ateh rumah, yang di bawah, yang hadir pado malam kini. Iyo, Mak. Baa kini dek Kapalo Mudo, alah taladek karano Amak, bak kecek urang maengongkan kiri jo kanan, ilia jo mudiak, ilia sarato dayuang, mudiak saantak galah, tatungguak galah kanapa, tasasak ikan kampang, panek bantiang nan balega, suruik padang ka rimbonyo. Iyo. Lah belok-belok kabau di padang, belok ka kampuang jauah juo, belok-belok kato dari nan surang ka nan surang, kue ka Amak juo. Amak juo nampaknyo ka mamulangan parundiangan Kapalo Mudo. Ka baa dek Kapalo Mudo tu, ah. Sekian, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadilah, Mak, barupo dek Amak sabalun kato ka bajawek, sabalun rundiang bapulangan, sabalun kandak ka bagiah, sabalun pintak balakuan, dek Amak ado juo nan mamusuah nan mangamang bana. Apo bana lah nan mamusuah nan mangamang di badan diri Amak di namuan. Mau belok-belok oto di padang, suruik kampuang jauah juo, duo kali bana kato surang ka nan surang, suruik ka Amak juo. Amak juo ka mamulang parundiangan ambo, kan bantuak tu, Mak? Iyolah. Indak dek ambo tantang itu, Mak, lain daripado Amak, kali suko ambo. Ko lamak bana, Mak. 10 tambah 1, 11 bana kali baiak. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Bahwa baki mamulai bakasudah, tempo di awak tadi Kapalo Mudo mandatangkan parundiangan kapado Amak. Iyo. Alah parundiangan Kapalo Mudo. Sasuai juo bak kecek Kapalo Mudo. Cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Alah bacapek kaki anak mudo mata, malatakkan aia basarato minum kopi. Pamintaan silang sapangka, tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum, kan baitu. Bana, Mak. Ndak di Amak kini bacaro singkat ajo jo Kapalo Mudo. Diibaratkan urang dia pun. Bak kecek tadi, ibaratkan urang sumbayang di musajik, Kapalo Mudo. Apabilo misalnyo kok bak iko imam takabia, tantu makmum juo takabia. Iyo. Jadi, di amak itu dengan, iyo, ibarat itulah. Jadi, ibarat urang sumbayang di musajik, apabilo imam takabia, ya, makmum takabia. Cuman sakian, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Lah dulu. Jadilah, Mak, baa rupo dek Amak, kok kandak mungkin ka diagiah, kok pintak mungkin ka dibalakuan. Tapi baa rupo dek Amak di baliak itu, jalan tarikaik barek-barek, putiah limau bana sakah, adih balelo jo kaadaan. Iyolah. Alah ibarat dek Amak mangato, ibarat urang sumbayang di musajik, sumbayang baimam katik balabai. Pabilo imam lah mangangkek takabia, tantu makmum ikuik pulo. Iyolah. Nah, sampai kito di tujuan mukasuik, Mak. Samo-samo kito baco lafaz saniaik kito basamo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bari lua tu.